Bayede unguNkulunkulu. Oh, Jesus, hallelujah. Bayede uyinqaba yethu. Bayede uyabongeka. Wo Jesu. Ukhona ni onjengawe uNkulunkulu wethu? Ukhona yini ofana nawe? Simakade wezinzulu. UNkulunkulu uphakeme. Nalimazukanaya. Ngingalithola yini ibandla elilambela ukubonga uNkulunkulu? Siyasibongela uNkulunkulu wethu. Siyasibongela nqaba yethu. Siyasibongela El Shaddai. Siyasibongela Adonai. Siyasibongela nqaba yethu. Ufanele ukubongwa. Ufanele ukudunyiswa. Ushana lima. Jesus. Enamasa da da da. Hallelujah. Unamaya zitha alaya. Ayini khona nibandla. Akasibonge. Uyingcwele. Jesus. Jesus. Oh, hallelujah. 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 Oh, yes, Jesus. Ufanele ukubongwa uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Ufanele ukubongwa uNkulunkulu ongcwele. Oh, yes, Jesus. Amakherubhi namaserafu. Jesus. Ubusuku nemini. Jesus. Oh, Jesus. Ubusuku nemini. Oh, Jesus. Awuphumuli. Hallelujah. Athi ungcwele. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Oh, yes, Jesus. Jesus. Athi ungcwele. Hallelujah. Athi ungcwele Jehova Jesus. wemkhosi. Hallelujah. Athi ungcwele. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hey, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yabonga wena. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Oh, Jesus. Asibongela nje uNkulunkulu. Oh, Jesus. Bayabonga wena Baba. Nendodana futhi nawe Moya oyingcwele uNkulunkulu uNkulunkulu. Baba siyasibongela nje kule ntambama. Uhambe nathi kwaze kwaba lapha. Ebenezer. Besisibongela nje uNkulunkulu. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kuwe Nkulunkulu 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 Yebo Awu. Jesus. Ooh, Satan. Hey, hey. Ooh. Oh, Jesus. Thatha ibongo baba. Zingazakho. Usadabaya. Usathaya. Limakhavuka. Ziphakhathaya. Ziphaphale. Zumahadaya. Zilihia. Umakhathaya. Unamabhanda. Unamapapa. Inasaya.